Sisang dodgél gímangai. Mane posodagai. Karon taniyé siko uyu utpolo ngolu sisang kokang gípamang dé émna. Supak okkom iyémílo sisang mamílo dodgar mimang. Sisang gípo rupai, sisa dé apodém pílígla lé ormílopak dépak dodgang. Dodgar supak ngolu short pé lumílo dodgar okkom iyémílo supak dodga dé among bondok binam. Dodgar okkom iyémílo dodga dém pugelam lédupé. Mane hutpé lanam poisadém dorrat kunam, édémpé nidubona dodgar. Gotike dodgar ngolu doke lígyepak. Hano lé mipak dodgangko, lé Mising dodgangko bhag bhagpé patíkítok. Do dé Bhagawati dodgang, édé ba Mising dodgangko. Hifale jai neki hifale jai. Direct gai Mising dodgaropé. Édé na karon poro apodém. Édém sin ngo dilai lulo limit pé ipaye supak. Je dodgalo gímíl poro apodém 2 gilasok tílai. De. 2 gilas dém tímílo dodgar aikabo. Tar mane dodgar émpé idung supak. Ngolu apodém édílopé tíngur sumai ho dolop apodém bidang na. Émpé idopé apodém píma bidun na. Édé dodgar ngolu kinpanampé ikabo je sisang omang supak ngoluk dolung omang omas bebosta soi dodgar ngolum kapé idun émyémílo 3 din ko mic dém raksal mannam. Dunga do léko, odo léko. Ako next do dokut dolat kosin kadak. Dokut dolat dé aíké ope poriyal dodak to lom ko. Lom lopi ko dodgar mibom na duye bolo na. Ngolu popélong kujuk lutoi ngoluké aíké uyu utpong dé mégelam sin supak okkom iyéna bon bus. Notun bosor hadorar January, last December. Édé pímam na jongai kua. Édé pímam na jonmodin. Édé pímam na onnoprokonno. Édé pímam na surakoron. Édé pímam na no suali utua. Édé sin pímam na Durga Puja, Kali Puja, Saraswati Puja baru dungai, Biswakorma Puja. No okodém émyémílo Mising dém iyada. Bohag Bihu, Kati Bihu, Mag Bihu dungai.